Sjálft búið til og heldur klangvöld. Er það ekki hræsni að þetta félag skuli standa fyrir þessu? Félag sem það perist afskaplega hátt í þegar búið var til þeirra margfrægu og umtölu ráðstöð sem halda átti hér á Bíkóró, ég er hann hjálfur við hvað hann heitir. Að kalla mótmæli gegn klámi, klangvöld, er árúlega gálegt að kalla mótmæli gegn dópi, dópkvöld. Og eitt er nýri mest. Það var reyndar einn hérna flokkum kona sem að svaraði komandum frá honum hérna Ingo sem er með ingo.blog.is og segir frekar heimskuleg samlíking á klangkvöldi kallatilta feminista og þess sem vexir ætla að halda henni ykkur síðan. Ingo svarar það getur vel verið að líkingin sé heimskuleg. Undirstrika það, en bæði kvöldin auglist sem klangkvöld. Ekki þetta ég er að reyna að fara út í hver munurinn á þessum tveimur kvöldum er, ef munurinn er einhver. En það er kannski sköldum. Svo vorum við kallaðið þetta rítni klámhundar femnustafélagsins, þetta var í morgun. Og svo er, hérna, ég er ekki femnisti, ég er jafnbryndisinni og við verðum að berjast fyrir launajafnbryndi. Það er það sem skiptir öllum á því. 5 sekúndum eftir ég segi sama hlut og til dæmis Katrín Anna, talskona femnustafélagsins. Svo er mjög algengt þegar við erum nýbúin að vera kannski hérna í fræðslu hjá Rúnu okkar og við erum búin að vera á höndum að ræða Katrín einu og feil í ráðinu og allt svoleiðis og við mættum í fjölmiðla eða á fundi og þá fáum við þetta komið. Ég hef aldrei heyrt talað þetta svona. Þetta er alveg nýtt. Þetta er nýtt svona. Og við erum bara, já. Alveg nýtt. Bara maður 30 ára. Gott að bera sig naukunum, en það er óþarfa að ráðast að kalla doppar flesta RÁÐSKONA! Er hægt að leggja skýpra? Er hægt að vaða skýtin? Hvenna skýtin? Meira en þetta, RÁÐSKONA! Ógeðslegt! Það er rosalega flott það sem er að gera, en það er ískilega tekla sér sem ráðskona. Mér finnst að lega nafnbótina vitleysingur ársins skilið. Alla vega vantar einhvað verulega í hann þegar hann samþykir að vera kallaður ráðskona. Ráðskona! Kokkall, gullbringu og kjósasýslar. Karl fuskur, skráma. Taminn, styrður, stífkrampi. Kartöflumóðir, mella, hnakklaus morðingi. Garna, himnu, skraut.